Dou caka levu na sotasota lelevu, dou ra taleitaka o ira na dauqito me ra dau lagata na sere. Dina sara ga. Na qito lelevu, e? Qori sara ga. Sere rogorogo vinaka. Sa. Vinaka, vinaka na sema tiko mai, ni bula, ni bula vinaka. Sa. Ni bula, ni bula mai Amerika, mai Igiladi, Irope. Ni bula mai Australia, mai Niusiladi. Ni bula vinaka na koro mai Tamavua, ni bula. Ni bula mai Colo-i-Suva. Sa. Sa, ni bula. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Sa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka tiko yani na nomuni veitokoni tiko mai na kaci malumalumu e gole tiko yani vei kemuni taucoko sara. Dou bula vinaka mai Nuku'alofa, mai Toga, Toga matanisiga, sa dina. Totoka, totoka vakaoti na sema tiko mai na Pasifika, vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai Dubai, Varati Rikula, bula vinaka, Joape Vurabere, cola vina, cola vina, na veiwekani mai Tongatapu, bula vinaka Maria Tarigamoto, sa dina. Isa, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemuni taucoko sara. Dou bula mai na yanuyanu mai Cicia, mai Lau, Lina Tinai Lutumailagi, dou bula vinaka tale ga mai Igiladi. Se mataka lailai sara tiko beka qo. Au kila ni so beka vei kemuni se qai katalau, se qai yadra sara beka ga mai na moce, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Siga Tusiti tiko mai Viti, na ika-30 ni siga ni vula i kelikeli, siga Moniti tiko qo e Hawaii, se vei keitou e Amerika se qai siga Moniti, na ika-29 tiko ni siga. Ia, da marautaka duidui na siga, duidui na tiki ni siga. Ia, eda marautaka ni da mai sema vata tiko ena kena marautaki tiko na nodra dau cavuisausau na marama ena veiyasai vuravura, sega tale ga ni guileca kina o Viti. Ena vula i kelikeli qo eda sureta tiko mai levu na marama me ra mai veitalanoa, ra mai wasea tiko na nodra italanoa rogorogo vinaka. Ena bogi eda gade sara i Labasa. Bula vinaka na vuvale nei Jupili Ralulu Simmons, kei ira na lewe ni koro mai Raviravi, mai Bua, vinaka, vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai ena italanoa rogorogo vinaka nei Jupili Ralulu Simmons. Ia, ni yakavi vinaka nikua, eda na gade mada yani ena koro rairai totoka, dau liwai vicagi toka, eda rai sobu yani ena toba rairai vinaka o Suva, se meda rai ni vaya i Nukulau vata kei Makuluva. Eda marautaka ni mai tiko ena keda maliwa e dua na ganeda, e dua na tacida, e dua na gone marama e itaukei, e vulagi taukei, vulagi dokai ena siga vinaka nikua, o Semaima Lagilagi. Ni bula vinaka marama naita. Bula vinaka, Doctor T, ni bula vinaka na lewe i Viti ni vakarorogo tiko na yakavi maleka edai. Vakabula tale tiko ga vei kemuni ni vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, ni bula maleka. Vakamalamalekataka tiko na program oqo, Doctor T, na nomuni veisureti tale ga me bau mai dua toka na noqu itavi ena vuku ga ni qito kei na veivakararamataki ena kena rawa ni vagitaki na qito. Me dau kauta tiko so na itukutuku bibi vua na noda dui veikoro se na so na vanua e yaga kina na veivakararamataki. Vinaka vakalevu. Isa. Vinaka vakalevu sara na nomu ciqoma na veisureti malumalumu e gole yani. Me vaka ni au sarava tiko na veitavi lelevu lalai au dau qarava, vakauasivi na kena taqomaki na nodra bula na marama se vei ira na gone yalewa ena nodra dui veimatavuvale. Dua na itavi levu, tavi bibi. Kau marautaka sara vakalevu ena noqu solia yani na veisureti mai Hawaii, kau lai ciqoma sara mai na marama naita. Kau marautaka sara vakalevu, kau kila ni na yaga sara ni vatavata qo na veitalanoa daru na cakava ena yakavi nikua. Lelevu sara era sa vatataro tiko mai nikua. Na vica na kaloko sa drau na veitekivu kina ena veitalanoa vata kei Semaima. Au sa tukuna vei kemuni vei ira na varataro tiko mai, ena 8 na kaloko ena gauna mai Viti. Ia qo sa ra sema sara tu ga mai qo na veiwekani ena nodra raica tiko na kena vakawavoki tiko na itukutuku ni veitalanoa ena yakavi nikua. Ia me vaka ga na kena ivalavala, se me tekivutaka ga na nodaru veitalanoa. Au nuitaka, nuitaka rawa ga ni o ni vakamacalataki kemuni, na vanua ni cavutu mai kina, nomuni koro ni vasu, na nomuni tubu cake mai, kei na vanua beka o ni a vuli kina, me yacova mai na tiki ni gauna oqo daru mai veitalanoa tiko kina, naita. Vinaka vakalevu, Doctor T. Na yacaqu ga o Semaima Lagilagi. Au gone marama ni Tamavua-koro ena yasana o Naitasiri. Au vasu tale ga i Tamavua-koro. Au vasu ena mataqali o Navurevure, na mataqali nei tinaqu, na mataqali nei tamaqu, na mataqali o Naisagavaki. Nodratou itutu vakavanua na Bete. Na tutu vakavanua nei tinaqu o ratou turaga, e. Keirau le rua ga na veitacini, keirau susu ena koro, ni vaka ga au vakaraitaka tiko, au susu cake mai Tamavua, au kila ni levu na gauna ni dau sereki na vuli ra dau veigoleyaki na gone na nodra koro ni vasu, so beka yanuyanu. Io, keirau na veitacini qo, keirau tiko ga i Tamavua, baleta ni keirau vasu kina, koro voleka i taoni, keirau, e 7 na yabaki na neirau veiyawaki, au qase ga o yau, e gone tiko na marama taciqu, e. Ena vuku ga ni vuli, au vuli ga i Suva, ena koronivuli na Annesley Infant School, niu se bera ni gole yani vua na Suva Methodist Primary School. Au qai lai tomana tiko na noqu vuli torocake ena koronivuli o Sawani, na Adi Cakobau School. E 7 na yabaki noqu vuli mai Sawani, au fomu 1 kina, na gauna ya se tiko kina fomu 1 i Sawani, vaka ga ni kila Doctor T, na gauna qo sa tekivu tiko beka ga na vuli ena, era na fomu 3. Na gauna keitou se vuli kina se tekivu na fomu 1, e. Au vuli mai na 7 na yabaki, fomu 1 kina 7. Au sega ni curu i bure, ni vaka ni kila ni na gauna ya na keimami na vuli tiko i Sawani, o ira ga na gone yalewa ra gole beka mai yanuyanu, se ra tu yawa, era vakatarai me ra curu i bure. O keitou na tiko voleka i taoni, o keitou, o ratou na wekadatou mai cola i Suva, i Sawani, o kedatou, keitou levu ga ra, keimami vakauqeti me keimami dei sikola. Yacova na gauna keimami sa yacova yani kina fomu 4, se fomu 6, 7, baleta ya na gauna tiko ni veitarogi, e sa qai dau vakatarai kina me keimami curu i bure ena vuku ga ni vuli lesoni, e. Ni oti ga ya au a vuli ena University ni Ceva, niu se bera ni au cakacaka, e. Vica na vanua au cakacaka kina, au cakacaka tale ga vakamatanitu, au cakacaka vua na private sector, na so na otela, au cakacaka tale ga vakalailai vei so vei iratou na NGO, regional NGO. Niu se bera niu mai veiqaravi tiko ena vuku ni qito, se na Sports for Development Programs ena noda vanua o Viti. Sa dina, totoka, totoka. Oi, sa dina na nomu laki vuli i na university, e se i Laucala. Na lesoni cava mada o a taura ena nomu biubiu mai Sawani? Se na nomu a tiko mai Sawani, o a taura tiko na lesoni ni arts, se na lesoni beka vakasainisi? Noqu vuli tiko mai Sawani, au a arts student, e. Au tauri arts, na maths, na English, economics, niu se bera ni gole yani vua na University ni Ceva, e. Gauna au sa lai vuli kina University ni Ceva, au a apply-taka na program ni journalism, e. Journalism vata kei na tourism. Dina. Baleta ga niu art student tiko mai, au na gauna ni noqu vuli au dau taleitaka vakalevu na volavola, na English beka, na economics vata kei na history, e. Koya ko digitaka kina meu art student na gauna au se vuli tiko kina i Sawani. O, raica. Ke bale na nomu qai lai taura tale ga na tourism, e, ko e rawarawa kina vei kemuni mo ni laki cakacaka ena vuku ni saravanua, veivuke sara kina vakalevu. Io, veivuke tale ga vakalevu na vuku ni noqu lai cakacaka vua na so na hotel, e, baleta ga ni dau taleitaka tale ga mo dau vuke, veivuke vei ira na lewe ni vanua, vei ira na koro, kila levu mai na koro dau kila dau levu na program dau kauta mai na vuku ga ni nodra vukei. Ia dau taleitaka tale ga vakalevu me na vaka na veiqaravi, e, se na vaka ra dau tukuna tu beka o ira na cakacaka na hotel, na tourism industry, na hospitality se na service. Ia. Totoka sara ga, e, vinaka sara ga qori ni dina ni o cakava ena nomu tabana ni vuli, ia o kauta tale tiko ga mai na koro, me mai yaga tale tiko ga vei ira na tiko ena koro. Totoka sara ga ya, au dua na ka ya au taleitaka vei keda tale ga era na vakarorogo tiko mai, e, kevaka e tiko eso na tabana ni cakacaka se vuli eda dau taleitaka, sega wale ga ni da vakayagataka ena vanua eda vuli kina se da cakacaka kina. Da rawa sara ga ni da kauta mai ena noda veikoro se na noda itikotiko. I kalougata ni o nomu koro vata kei nomu koro ni vasu rau dua vata ga, e, warai ni dredre se vakacava naita? Io, dina, dina kece, Doctor T, e. Au kila levu na gauna, au sa levu na vanua au cakacaka kina. Ena noqu cakacaka tu mada ga vakamatanitu, au a cakacaka vakalailai na Ministry of Tourism, vaka tale ga kina Ministry of Youth and Sports. Rau na cakacaka qo, rau gadreva na veigauna me keimami dau gole yani i tuba me keimami lai veiqaravi, e. Au dau raica tiko sa levu sara na vanua i Viti au dau gole kina. Io dau rai lesu tiko mai Jerusalemi, i na koro, dau raica ni se tu beka so na veivanua ke e rawa tale ga ni ra vukei kina na vuku ga ni so na kila sa da lai, i na vakatagedegede ni kila beka se so na veivuke da kila ra rawa ni vukei tale ga kina ni na koro, e. Dina ni keitou tiko na neitou koro, na koro beka i loma ni taoni, io sa dau nanuma tale tiko ga me so na gauna mo dau lesu tale na koro, dau vakayacori tale tiko ga na veivakararamataki ena vuku ga ni veivakatorocaketaki na kila me rawa kina na sauti ni bula, e. Ko gona ya na vuna levu tale ga au dau lako tale mai kina ina koro, dau lesuvi ira tale tiko mai, mo dau wasea yani vei ira so na itukutuku, vata kei so na veivuke lalai au dau rawata mai me ra vukei ga kina o ira na qase, ira na gone, ira na marama, vaka tale ga kina o ira na qase cake sara, e, se ira na elderly. Io. Sa totoka, totoka sara ga. Au taleitaka sara ga na nomu vakamacalataka mai ya na tabana tale ga ni qito, se na Ministry of Sports, e? Ia na nomu cakacaka tiko na Ministry of Sports, ia qo, mani vakamacalataka tale ga ni o cakacaka ena so na NGO, se na regional NGOs. Rawa ni vakamacalataka mada ya ena nomu laki, sa laki dewa na nomu cakacaka ena wasa Pasifika? Sa rabailevu sara. Io, kalougata ni da kila tiko i Viti ni sini levu sara vei keda ra rawa ni dau lai veiqaravi tu e so na veitabana vaya, e. Au kalougata vakalevu ni au rawa tale ga ni au lai tu vua na so na vanua ni veicakacaka vaya, au rawa ni vulica tale mai kina e levu na ka. Au vakavei na Piango, au a cakacaka vakalailai vei iratou na Piango, qo ratou na Pacific Islands Association, NGO. Ia, o ira kece beka na NGO, na gauna qo sa ra kacivi tiko beka na civil society organizations, era varurugi va na Piango. Au kila ni na cakacaka mai vamatanitu kei na cakacaka va na dua na NGO e duidui sara, ko vakabibi ko qarava tiko dua na ceva ni Pasifika. Levu sara na veika lelevu au vulica mai kina, levu na itukutuku, se na lawa beka, eda sega ni yacova sara yani ena vuku ga ni noda veiqaravi, eda vulica mai ena noda tiko maliwai o ira na dau ni veiqaravi tiko na tabana qo, e. Koya ko kalougata kina vakalevu ni lai vakarabailevutaki na noqu kila. Au lai kila tale tu ga levu na ka eda sega tu ni kila o keda vaka ra tiko na koro, e. Levu na lawa lelevu e okati keda tiko na Pasifika, era kila tiko beka ga o ira beka ga na dau ni politiki beka se era na vakaitutu lelevu na vuku ni veimatanitu ena Pasifika. Ia eda na lai lewena tiko, e levu na ka eda lai kila mai kina, da rawa ni mai wasea tale ga vei ira na tiko loma ni koro, e. Vaka tale ga kina ira na noda dui matavuvale, vaka kina ira na noda itokani. Totoka, totoka sara ga. Dua na vuli levu ya, e? Vakauasivi ni o tekivu o cakacaka tiko ga i Viti, oqo sa gole yani na wasa Pasifika, sa rabailevu sara ni na levu tale tu na veimatanitu, so tale ga na veimatanitu ena Pasifika ra vakarurugi tale tu mai na so tale na veimatanitu lelevu, taura mada o New Caledonia, e? O koya vakarurugi mai Varanise, so tale era vakarurugi mai vei Amerika. Ia, totoka sara ni na veika vaqo o vulica mai, o kauta lesu tale mai Viti, e? Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Semaima. Ia, dua na ka na noqu taleitaka na nodaru mai veitalanoa tiko me ena nomu sureti mai nikua, o mani vakamacalataka tiko ga mai kina na advocacy, na kena vakayacana vakaperitania ena vuku ni qito. Kei na itavi o qarava tiko. Rawa ni o vakamacalataka mada na itavi o qarava tiko oqo? Vinaka, na via vakamacalataka ga vakalekaleka e tauyavu vakacava, e vaka ga ni a taroga tiko mai. Ena noqu a vuli na ceva ni university ni ceva, ya na 2009, e. Au se qai tekivu vuli kina, ya na gauna a tauyavu mai kina na noqu a mai qito volleyball tale tiko ga, e, ni vaka ni kila ni au tale ga dau taleitaka na qito, dau levu na gauna tale ga au dau qito mai koronivuli se tiko i Sawani, au kila dau vakabibitaki tale ga na yaga ni qito, na dau qito netball, na volleyball, se na hockey. Sa yaco mai na university ni ceva, au mai kalougata ni au a dua tale tiko ga na timi ni volleyball, na timi ni yalewa. Ena 2009, keitou a mani vaqara tiko e dua na neitou sponsor. Me sponsor-taka na neimami timi ni volleyball, e rua na timi ni tagane, e rua na timi ni yalewa, sega tiko kina neitou uniform na gauna ya. Sa mani keitou veivosaki tale sara vata kei so vei iratou na neitou itokani vakaqito. Sa mani kerei sara o yau meu lai vaqara mada mai eso na vanua meu volavola kina. Meu kerea mai ke so ra sponsor-taka na uniform ni qito na Easter, me vaka sara qo sa 12 na yabaki, Doctor Tarisi, ena kena noqu qarava tiko na cakacaka oqo. Qo na cakacaka au volunteer. E koya vaka tiko noqu volunteer work. So sa 12 qo na yabaki noqu volunteer work, ni vaka ga noqu vakaraitaka tiko i liu, o yau a cakacaka tiko mai so tale na vanua, na matanitu, but on the side, au dau nanuma tu ga mo dau veivuke tu se dau mo cakava tiko ga na sports advocacy program ena vuku ni veivakararamataki, na nodra dau veivakararawataki na marama, na nodra dau vakararawataki na marama kei ira na gone. Au sa mai nanuma sara, au sa volavola, levu na vanua au volavola kina. Io, sega ni dua e vaka me malele mai ena vuku ni neitou kerekere, baleta qo ni va na uniform ni timi, era so levu na gone ena uniform ni timi. Volekata tiko na Easter Games, na Epereli, e. Sa qai mani tu, au sa nanuma sara meu volavola vei iratou na Fiji Women's Crisis Centre. Niu kila tiko na gauna ya i Viti e levu sara na kisi na nodra vakamatei tiko na gone, e so na marama ra mate ena vuku ga ni nodra veivakararawataki na so na veika dredre ra sotava beka na matavuvale. Dua na gone keitou a raica, rogoca ga va na na news ni a mate mai Momi, na koro Momi, kila mai cuvu beka, kucuvi koya e dua na nona momo. A mani qai mate kina na gone yabaki 3 qo. Sa mani vakasamataka meu na volavola beka vei iratou na Fiji Women's Crisis Centre, meu na vakaraitaka vei iratou ni na qito tale ga ni dau caka vaqo na qito, da dau kila ni dau lelevu na era dau mai sarasara, e lelevu era tiko kina era na gone, era na qase cake sara, vaka tale ga kina dau qito. Io, na volleyball, na gauna ni Easter, koya vaka me gauna ni biggest tournament, e dau levu sara na timi era mai SS Vara, ira mai ira kece na timi Suva ra dau tiko kina. Dau raica me cava me keitou sa na kerea vei iratou, me keitou sa na vakayagataka na neitou na vakaitavi ena Easter, me keitou veivakararamataki kina, se vaka me keitou advocates, me keitou veivuke vei iratou ena vuku ni kau tiko na tukutuku, so beka vei ira na marama ra sega ni kila tu na vanua ra rawa ni vukei kina, me ra rawa ni gole kina, vaka na Fiji Women's Crisis Centre, tiko na nodratou tabana dau raica na counselling services, e. E levu tale ga na vanua ratou era rawa ni vukei kina ena vuku ni so beka na vanua ra dau veidro kina ke ra sega ni rawa ni tiko i vale. Au sa mani qai volavola gona vei iratou, oti e rua na siga sa qiri mai na nodratou iliuliu na gauna ya. Da kilai Miss Shamima Ali, na coordinator ni Fiji Women's Crisis Centre. Na gauna sa qiri mai kina o koya, o yau na levu ni noqu taqa ya mada ga ni sa qiri sara tu ga mai na marama qo, da dau raici koya beka ga va na TV, da raici koya va na news ni vosa tiko na vuku ga ni nodra taqomaki na marama kei na gone, baleta levu tale na lawa lelevu beka i Viti. Dau vosa levu, vosa mai kina o koya vaka na noda dodonu, na human rights. Sa mani ni vakasalataki keitou me keitou na sotavi koya, me na vakamacalataka mada o keitou vei koya na cava na sports advocacy qo, ena caka vakacava. Keitou sa qai mani gole tolu na, au vata kei rua tale noqu itokani, keitou mani lai sotavi koya, keitou vakamacalataka sara vei koya. Io, se bera ni keitou gole, keitou bose rawa. De na qai mani tara ni keitou na taro qo, na cava mo tou tukuna. Baleta qo se bera ni, vaka me se qai new initiative tiko beka, e. Se bera tou vakayagataka na qito me kauta tiko na itukutuku ni veivakararamataki, e. Keitou sa mani bose, keitou le tolu, keitou sa qai gole me keitou sa vakarautaki keitou na cava me keitou na tukuna vua na vuku ga ni sports advocacy keitou sa propose taka tiko yani. Sa qai keitou mani lai veivosaki, keitou vakamacalataka, levu na taro lelevu e tarogi keitou, keitou sa vakavinavinaka ni keitou sa vakarautaki keitou tu yani. Na vuku ni neitou kerekere. Qai oti na bose ya, sa vakadonuya o koya me na sponsor taka na va na timi, rua na timi tagane ni USP, rua na timi ni yalewa, vata kei na neimami polo, vata kei na equipment, e, na equipment e vinakati ena tabana ni tereni, e. Kena sa qai mai lako qai mai o koya, qai keitou lokuca dua na siga me na veivosa kina vei keimami ena vuku ga ni na cakacaka ratou cakava tiko, na veiqaravi ratou veiqaravi tiko kina ena vuku ni lewe ni vanua, vei ira na marama, vakatabakidua vei ira na marama. Vata kei na veika ratou na vinakata me keitou na cakava ena gauna ni Easter, e tolu na siga dau vakayacori kina na volleyball tournament. Ko sara ga ya na tekitekivu ni veiwekani ena vuku ni qito, a tekivu mai na proposal ya, sa qai levu tale na vuli mani sureti keitou kina, me keitou tiko kina, ra vuli tale ga kina na University ni Ceva, sa qai keimami dau cakava tiko e levu na advocacy campaign ena loma ni ceva ni Pasifika. Baleta na gauna ya, levu tale ga kina na kisi ni date rape, e? Na dra dau kucuvi tiko na veitau. So na, baleta ni da kevaka ni da kila ni o ira na gone vuli ra tiko tale ga na university, e so ra gole mai vua na so levu tale na matanitu, e. E so na kisi lalai vaqo ra qai gole cake tiko mai na neitou veiqaravi tiko na 2009. Keitou sa qai mani nanuma me keitou sa qai dau veivakararamataki tiko ena loma ni koronivuli mada ga ena university, e. Ko sara ga sa qai tekivu mai kina na veiwekani qo ena vuku ga ni veivakararamataki tiko na kena vakayagataki tiko na qito. Kila ni sega ni vakayagataka tiko na volleyball, vaka ni o vakaraitaka e liu ni sa 12 qo na yabaki. Sa ra gole tale mai e levu tale ga na veimataqali qito, vaka na rakavi, vaka na hockey, o ratou na National Rugby League, na Get Into Rugby Plus, levu na qito lelevu tale ga ra sa mai caka tiko e Viti vaka na Uprising Sevens. Dua na gauna ya ratou sa nanuma tale ga o ratou, ratou tale ga me ratou sa veivakararamataki ena vuku ni qito, e. Sa toso sara na vuku ni tete na kena yaga vakalevu na qito ni da vaka da kila na noda vanua o Viti vata kei na South Pacific, keda dau taleitaka vakalevu na qito. Vakabibi na rakavi vei keda e Viti ni sa dau caka vaqo dua na qito rakavi ena vuravura. Sa da to kece ga mai na Pasifika, me dua ga na timi ni Pasifika me qito tiko na final, e. Vakatara kina na noda vanua ena kena yaga sara vakalevu na kena kau tiko na itukutuku, vakayagataki tiko ga na qito, Doctor T, ena vuku ni veivakararamataki. Wow, sa totoka sara ga. Dua na ka noqu taleitaka, Semaima, na vakasama, e? E a lako cake mai na matai ni gauna, matai ya na nomudou vaqaqara tiko, e vaka e sega ni dua e kauwaitaka mai na nomudou sasaga i qo. Na nomudou a vakasamataki Fiji Women's Crisis Centre, e lako donu vinaka sara ga ena nomudou kerekere, ka dua na ka na nona ciqomi kemudou Shamima Ali. Ia dua tale ga na ka au via vakamacalataka, ena 13 na yabaki qo na nomu, yacana beka vakaperitania na nomu volunteer tu. Sa dua dina na ivakaraitaki vinaka baleta ni vakaraitaka ya na vosota kei na nomu cakava tu na ka e sega ni saumi. E tiko tale e so beka na nomu itokani beka ra veitokoni vei kemuni na itai na nomuni cicivaka tiko na porokaramu qo? Na 2009 ya keitou mai raica ni sini mai yala ga i kea na vuku ni veiqaravi, e, keitou veitalanoataka sara vakalevu, o yau mada ga au raica ni ina koro, ena veisiga da raica tiko na pepa na nodra vakalolomataki tiko na marama ena vuku ni so sara ni vakaleqai sara na nodra bula, vaka tale ga kina na kucu. Au sa qai mani, keitou veitalanoa vakalevu, dua na ka yaga qo me da dodonu me da vuli, ni vakaraitaka tiko o coordinator ni Crisis Centre, Miss Shamima Ali, ni tiko tale so na veivuli vaka keitou vinakata me keitou vuli, ko era ni vakarautaka na vuli baleta me ra ni vakararamataka kina ni tou veiqaravi ena vuku ni so na gauna dau caka mai na taro. Ko ga ena vuku ga ni human rights beka, nanuma o koya me keimami vuli, me rawa ni so tale na rabailevu na neimami kila ena vuku ni veiqaravi tiko ena qito, e. Ia na tekivu ni veiwekani, keimami vuli, keimami lelevu ena sports advocacy. E tekivu mai ena gauna ya, e yacova tiko mai qo, so vei ira na noqu itokani keimami vuli vata mai, sa ra mai veiliutaki tale tiko ena veiqaravi ni qito, e, vaka na so na isoqosoqo ni qito, ena vuku ni volleyball, so ra gole sara va me ra lai timi ni Viti, era kila vinaka tu na lawa ena vuku ga ni so beka na veika e sini dodonu me dau vakayacori, e, vaka na discrimination beka, e, na veivakaduiduitaki, sa ra lai soli vakasala tale tiko vei so tale vei ira na nodra itokani, e. Sini koya ga, levu tale na veibose sa dau sureti keitou kina o Shamima Ali me keitou lai veivakararamataki ena vuku ga ni qito. Era rawa ni vakayagataka tale ga o ira so vei ira na taba ni veiqaravi, era rawa ni vakayagataka na qito me ra veivakararamataki kina na vuku ni veika ra via vinakata tiko me ra na, se na vei so na veitukutuku ra via kauta tiko ena loma ni veikorokoro beka, e. Vaka na kena vakayagataki me veivakararamataki ena NCD, vei iratou na Ministry of Health. Keitou a mai cakacaka vata tu dua na gauna. Ena kena sa tubu cake tiko na mate sureti vei ira na wekada era tu i veikorokoro. Keitou sa mai qai mai cakacaka vata dua na gauna ya me mai kau yani na itukutuku vei ira na koro na bibi ni nodratou vakaukauwa yago. Kila na rakavi e sega soti ni rawa ni qito ruarua kina na marama kei na turaga, e. Io na volleyball o koya vaka me e rawarawa sara na kena dau biu cake ga na wa beka ga se na vaka e sega na net ni volleyball, e. Ni dau caka tale ga na qito qo na volleyball, ra gole mai kina na turaga, na marama, na gone, e. E vaka tiko me tukuni tiko o koya me gender friendly sport, e. Da lako veikorokoro na gauna qo, levu na vanua veiqaravi kina na vuku ni qito, na kena vakayagataki tiko na volleyball. Ra taleitaka sara vakalevu na marama vata kei ira na turaga, vaka kei ira na gone lalai, na nodra dau gole mai me ra mai vakayagataka na qito qo me ra vakaukauwa yago kina, e. Koya na vuna levu na bibi tale ga kina meda dau vuli, e. Koya ko keitou a vuli mai kina, keitou lelevu sara, so na regional training e ratou vakarautaka na Fiji Women's Crisis Centre, e fanataka tale ga na UN Women, vata kei so tale na ira na matanitu lelevu. E dau caka na regional training program ena vuku ni na dodonu beka na tamata vaka na human rights, na legal theory, na lawa. Au kalougata ni au mai wili tale tiko ga na vuli dua na vula qo, mai levu sara na ka au vulica ena vuku ga ni human rights, the law, vata kei na advocacy work. Koya sa qai tauri au sara, vakarabailevutaka tale ga na noqu veiqaravi ena vuku ni qito, vakarawarawataka tale ga ena vuku ni noda sema yani ena veikorokoro, na noda dau lai bose beka vata kei ira na cakacaka tiko na valenivolavola ni yasana ni se bera ni da dau curu yani na veikorokoro meda lai veiqaravi. Ya ga na yaga ni tou sema tiko ena vuku ga ni vei iratou na Fiji Women's Crisis Centre, sa levu sara na ka keitou vulica, levu na vuli keitou sureti kina, levu tale ga na workshop keitou tiko kina me keitou veiwasei vei ira na tabagone, vei ira tale ga na dauqito e Viti ra veiliutaki tiko ena nodra dui soqosoqo. Sa totoka sara ga. Dua na ka noqu taleitaka na nomu cakacaka tiko qo, Samima, e rabailevu sara, e. O gole ena nomu cakacaka ena wasa Pasifika. Au kila tale ga qai oti qo daru qai veitalanoataka tale ga na nomu sa gole tale ga na veiyasai vuravura. Ena vica na itaba au sarava tiko, tu sara mai Igiladi, ena so tale na veivanua. Totoka vakaoti na veika, na vanua sa laki yacova. Ia, au raica yani o tiko ena tabana ni veika ni wasa Pasifika, ia, vaka mo lesu tale tiko ga mai na veikorokoro. Au taleitaka nomu cavuta tiko ya. Ia na veikorokoro e Viti, ena nomu dau vakaitavi tiko na nomudou sports advocacy qo, e dau vakacava mada na nodra veiciqomi na lewe ni vanua ena nomudou gole yani? Au vakabauta, i Doctor T, baleta beka ga niu susu mai na koro, e. Au kila eda kilai tani tu na iTaukei ena vuku ga ni da dau veiraici, na da bula ni veiwekani, na da dau veinanumi tu beka, na da dau veigadivi, e. Au kila e sa tiko beka ga vata kei au ena vuku ga ni noqu susu ga mai na koro, dina ni koro i taoni, e voleka tu ga i taoni. Na neirau susu cake tale ga mai keirau susugi keirau na tukai keirau vata kei na bui keirau, e. Yacova mai dua na gauna sa rau sini mai tiko vata o tamaqu kei tinaqu, io rau sa mani keirau mai susu tiko ga vei neirau tukai keirau kei bui keirau. Ko na sususu ga ni da kila kece ni da dau susu vei ira na buda vata kei ira na tukada. Levu tale ga na vakavuvuli levu era dau vakavulici keda kina vata kei na bula ni veiwekani. Au dau raica ni ra dau gole sobu mai, era na dau mai basa, era na wekai keitou mai Nadakuni, o ira dau tu mai cake, sara i cake, Naitasiri i cake, me ra dau mai basa, qai dau levu ira dau mai moce tiko i Tamavua, e. So ra dau mai moce i vale, dau raica gona na nodra maroroya na noda veiwekani vata kei na nodra veinanumi, e. Au kila beka ya beka ga na isalusalu au sa dara tu ena veigauna kece ena vuku ga ni veiqaravi. E lesu tale tiko ga na noda dui veikoro ni da kila tiko na noda, na bibi ni noda bula vakaveiwekani kei na noda dau veiraici ena veigauna kece. Io, ko beka ga ya na kena vuna levu, e. Io, ena 2014, sa qai tekivu kina na noqu cakacaka ena vuku ga ni kena tekivu me vaka na qito, e. Ra gole mai e dua na gone marama ni valagi. Gole sara mai o koya i Viti me mai kerei au meu mai vukei iratou ena dua na program me se qai mai vaka me mai pilot taki tiko, e, me mai tovolei i Viti na 2014. Na kena vakayagataki na qito qo na volleyball me kauta tiko na itukutuku ni vakararamataki ena vuku ni vakaukauwa yago vata kei na noda qarauna na ka eda kania, e, ni sa tubu sara tiko vakalevu na mate ena vuku ni mate sureti. Sega wale ga i Viti, ena Pasifika tale ga, e. Na program qo e mai vukea tiko na na matanitu Australia. Koya me vaka me se qai mai tavoci tiko i Viti ena 2014, e. Koya na imatai sara ga ni gauna au sa me vaka me sa kauta na porokaramu ni qito me sa tovolei me lai kauta na itukutuku ena noda dui veikoro, e. Keitou sa mani qai cakacaka vata kei iratou na tabacakacaka ni bula. Keitou raica me laurai e ono na koro ena dua na yasana me keitou tekivuna kina na cakacaka oqo. Keitou sa qai mani digitaki o Rewa, na yasana o Rewa, me na tavoci kina na porokaramu oqo. Keitou sa qai mani sikova yani na marama na Roko Tui Dreketi ena vuku ga ni sala ni veiwekani ni vanua, ni se bera ni keitou gole na valenivolavola ni yasana, na nodra veivakadonui, ena vuku ni veiqaravi keitou na vakayacora yani ena ono na koro e Rewa, e. Ko ra kilai tiko ni tiko bibi vei ira na mate, me ra gole yani ena vuku ni nodra vakaukauwa yago vata kei na nodra clinic, na health clinic beka, e, ratou veitomani tiko kina o ratou na Diabetes Fiji. Ono na macawa na porokaramu oqo me ra sagai me ra dau vakaukauwa yago, kau tale ga mai kina era so na kena dau ra dau vakayacora beka na Zumba, e. Ko na kena ko da vakaukauwa yago tiko qai caka tiko na danisi. Io, me kila ni so na gauna, keda na se qai vaka me se qai ka vou tiko mai na gauna ya na Zumba. Levu ra vaka ra madua, e. Io, na Zumba e yaga tale ga koya baleta ni dina ni da danisi tiko, da toso tiko, ya sa vakaukauwa yago tiko ya. Lako tiko na buno, lako tiko na marau, lako tale tiko na buno. Lako tiko na buno, lako tiko na marau. Io, ra taleitaka sara vakabibi o ira na marama loma ni koro. Sa so mada ga na gauna sa teri vakamuri o ko cakava tiko na dau ni veivakavulici. Sa ia tiko mada ga na tara lalava na loma ni. Io, e ka marau vei keitou ni tou raica ni ra marau o ira na marama, ra gole mai, ra mai tiko vua na hall, ra ia tiko na danisi. So mada ga ra tukuna ni na veiqaravi era veiqaravi tu kina, sa levu ga na gauna sa ra qarava tiko ga na colacola ni vanua, na lotu, sa sega ni dua na gauna e vakarautaki me ra dau vakaukauwa yago kina. Se me ra gole mada ga i valenibula, au kila keda na marama da dau, keda me da qai muri sara tu, e levu na gauna ni dua e baca, keda me da sa baca bibi sara da qai gole i valenibula. Io, na gauna ya e vakabibitaki tiko kina me da dau lai gole tiko ga i valenibula, me da lai kila tiko na noda suka, na levu sara tiko ga na mate ni suka, na high blood pressure, sa qai dau kauti gona o ratou na neitou itokani mai na Ministry of Health, me ratou lai raica tiko gona na tabana ni na kedra, laurai tiko na kedra na mate ni suka, na mate sureti, e. Vata kei na nodra dau vakasalataki tale ga o ira na noda era tiko na veikorokoro, na bibi ni nodra qarauna na nodra bula ena vuku ni mate sureti. Levu sara ga sa ra mate tiko ga na mate sureti, nodra sega ni qarauna tiko na nodra vakaukauwa yago kei na kakana era kania, e. Levu sara na, io, na keitou veiqaravi na yasana o Rewa, ni se bera keitou gole yani na yasana o Tailevu, vata kei na yasana o Naitasiri, e. Ena vuku sara ga ni veiqaravi qo, Doctor T, ko ni raica tiko qori dua na itaba beka mai Lodoni. Qori na 2015 keitou winitaka gona e dua na award e Lodoni, au sureti sara kina Lodoni, ena vuku ni veiqaravi keitou vakayacora tiko na veikoro, na nodra vukei tiko na marama. Keitou winitaka mai kina na Beyond Sports Award. Au mai sureti sara mo makataka na noqu timi mo lai ciqoma mai na icocovi bibi qo. Keitou sega ni vakabauta baleta ni levu tale era na qito era tiko na gauna ya, era nominees, vaka na ratou na ice hockey mai Amerika. Keda kila o ira kece qo era levu na kena ilavo, e. Keitou qai winitaka gona o Viti ena imatai beka ni gauna ya me winitaka dua na yanuyanu na Pasifika na icocovi cecere qo na Beyond Sports Award, baleta gona na kena, neitou kauta tiko gona na gender equality vata kei na women's participation in sports. Wow, totoka sara ga. Sa dina. Ia e dua ya vakalewe fomu me biuta yani kina na yacamudou. Sa totoka dina na nomudou lai rawata mai na icovi levu ya. Oti beka ga e vica na, ena vuku ni vakalewa fomu, eratou vakalewa fomu o ratou na neitou itokani eratou tiko mai Australia. Ratou na Australia volleyball, ratou vakalewa fomu, ratou nanuma me ratou, ni da vakalewa fomu, keda me da vakamacalataka na veika da cakava, so na ka eda sa rawata mai, so beka na story of change, na cava e sa veisau vei ira na marama, vata kei ira na lewe ni vanua da veiqaravi tiko kina, e. Ratou mani biuta, mani levu na fomu, levu na applicants beka na mai veiyasai vuravura era dau apply-taka na awards ya, e. Keitou mani shortlist gona o Viti, keitou mani shortlist, io, qai dau qai lai tukuni ga i ke o cei na winner, e, o cei sa tara na ulu ni cocovi. Na keitou le lima tiko, keitou a nominees. Keitou qai lai kila ga i kea ni sa qai kacivaki mai o Viti me sa tara na icocovi ni Beyond Sports Awards, na vuku ga ni veiqaravi ena veikorokoro, vei ira na noda marama vata kei ira na gone. Sa dua mada na ka na nomudou marau, e, ni dou digitaki mai vei ira na le lima ya, ia era tu tale tu na veiyasai vuravura. Sa totoka dina. O keitou sega ni vakabauta baleta ni keitou ni o Viti na vanua lailai, na kena ilavo ni porokaramu lailai, me keitou qai lai vei, me keimami qai lai compete tu beka vata kei ira beka na so tale na porokaramu, e, na soqosoqo ni qito ra levu sara, milioni na nodra na ilavo e vakarautaki vei ira na vuku ni nodra veiqaravi, e. Oti ga e vica na vula ni neitou ciqoma na icocovi levu qo, keitou nominee tale ga mai Paris, Parisi, i Varanise. Io, na gauna ya a caka kina na Paris bombing, qai sega ni rawa ni vakatarai beka na veitosoyaki. Io, sa qai mani keitou winitaka tale ga, vaka tale ga kina keitou a nominee tale ga, keitou winitaka tale ga na icocovi ya ena vuku ni Peace and Sports Award. Sa qai ratou vakauta ga mai Viti na neitou icocovi ena vuku ga ni kena nodra qaravi tiko na marama kei ira na lewe ni vanua ena vuku ni tiko bulabula kei na maturity. Isa, totoka, totoka sara ga na nomudou rawata na icocovi levu qo. I Lodoni vata kei Paris, e rua na koro turaga levu e vuravura, eda raica cake tu. A qai gole tu e dua na noda matanitu lailai taudua ena dua ena wase Pasifika, o kaya mada, ena wase ni vuravura qo, mo dou qai lai rawata na icocovi levu qo. Ia, mai na nomudou rawata na icocovi levu ya, e sa bau so na veivuke sara gole yani vei kemudou me tokona tiko na nomudou cakacaka mai na matanitu se na so tale beka na matanitu o ni cavuti Australia tiko, na Australian volleyball. Na program ya e ratou vakailavotaka tiko na matanitu Australia, e. E so vaka tiko beka na ni ratou vinakata na Australia volleyball me ratou vinakata so na ilavo na matanitu Australia. Ena vinakati me ratou tiko e dua na yanuyanu na wasa Pasifika me vaka me ra cakacaka vata, e vaka na partnership. Koya sa keitou qai mani cakacaka vata tiko kina. Ratou vakailavotaka tiko mai na matanitu Australia. Keitou sa qai raica tale ga ni so tale tu so na vanua keitou rawa ni volavola kina, rawa ni volavola kina me na vukei ira tale ga na marama. Keitou se baci gole va na Fiji Women's Crisis Centre, me gole mai me veitokoni tale tu ga na porokaramu ena vuku ni veivakararamataki tiko vei ira na veiliutaki ena noda dui veikoro, vaka ira na turaga ni koro, e. Keda kila vinaka ni noda vanua o Viti, era dau vakaliuci tiko ga kina na turaga, vaka na kena vosa vakaperitania patriarchy society, e. O ira qo era na vakaio i liu ni se bera dua na porokaramu e dau kau yani e loma ni koro, na kena bibi. Keitou mani nanuma ke keimami na gole tale ga mo ratou na veiqaravi ena Fiji Women's Crisis Centre me ra mai vakararamataki, era na rawarawa nodra vakaiotaka me ra gole tale ga mai na marama me ra dau mai vakaukauwa yago. Ia dua na tabana keitou a rai kina, vaka tale ga kina na neitou kerea, keitou a cakacaka vata kei ratou na Australia Volleyball me dua tale ga na dau ni vakadidike. Me na cakava dua na behavior change research, baleta me rawa ni kauta mai vei keitou e so na itukutuku me rawa ni vukei keitou ena kena dau keitou dau lai veiqaravi ena loma ni noda veikoro, e. Kemuni na kila vinaka, Doctor T, na behavior change research, o koya me so na itukutuku me ra tarogi ga ira na marama, na gauna cava beka e vinaka me da dau gole yani kina, da lai vakaukauwa yago. Se nodra ga me, na gauna, na time use survey, e? Na gauna cava beka era dau yadra kina na mataka, sa tekivu beka na nodra dau vakarautaki katalau, na gauna na me ra vaka fill-taka tiko na form ni time use survey, me yacova sara na gauna era sa dau lai moce kina. Keitou qai raica mai kina, levu vei ira na marama qai mataka lailai ga sa ra ia tiko na veiqaravi vei ira na gonevuli, veiqaravi i vale. Au kila na gauna beka ga e so vei ira ko ra tiko vei ira na retio yaloyalo beka, e? Na porokaramu ni Archana, au kila ni ra na kila maleka o ira na dau sara Archana. Ni a ga na gauna nodra cegu, na gauna ni 11 beka na dua qo, dau gole, dau caka tiko mai kina na porokaramu qo. Oti ya ke na gauna ra dau vakaukauwa yago kina, na gauna ga e dau galala tiko vei ira, mai na loma ni bai ga ki na 2 ki na 3. E levu sara ga vei ira na marama ra vakaitavi ena vuku ni vakadidike qo, era tukuna tiko mai na gauna me ke dua na porokaramu ni vakaukauwa yago e koya na koro, me gole ga yani mai na loma ni bai ni 2 kei na 3. Baleta ni tu tale so na veiqaravi na nodra matavuvale, na veiqaravi na vanua, e? Vata kei na lotu. Qai ra tukuna tiko ga mai o ira na siga cava, na siga beka ni marama, e? Ko ra dau sota kina na marama. Levu vei ira e rua ga na siga. Ke mani gole e dua na porokaramu, me kua ni gole yani ena Vakaraubuka se Vakarauwai, baleta ya na gauna ni nodra basa. Era dau gole mai kina i taoni me ra dau mai volivolitaki. So sa veikoro kece keitou dau cakava tiko kina na baseline, baleta me vakaraitaka tiko vei keitou na gauna cava me keitou gole yani kina ena vuku ni veiqaravi, e. Vei au mada ga ya dua na ka bibi ya, baleta ni so na gauna, so na porokaramu ra dau kau tu ga yani, e vaka me da lai suguraka tu ga yani vei ira na lewe ni vanua. Io, dina sara. Me da rogoca na, vaka keda kila maleka na tiko na koro vakaviti, e tu na ituvatuva eda dau qarava na veisiga, na vata kei na kena gauna, e. Au kila e dau bibi tiko gona me da dau rogoca na cava ra tukuna mai na lewe ni vanua, na gauna cava beka, mai na noda kauta tiko yani so na porokaramu me da suguraka tiko yani kina, ena sega ni lai yaga vei ira, e. Sa dina sara ga. Totoka sara ga vakaoti na veika dau cakava tiko. E vakabibi na noda rogoca sara ga na ka ra vinakata na marama, e. Au taleitaka na ka dau cakava, e sega vaka na ka o tukuna mai ya. So na gauna sa soli ga mai o Amerika, se o Niusiladi, se o Australia na ilavo. Sa da gole yani na veikorokoro, se na veivalenivolavola ni yasana, sa da lai tukuna yani, qo na ka keitou vinakata, me vaqo, me vaqo, me vaqo. Au taleitaka na ka dau cakava ni dau vakarogoca sara ga na gauna cava e veiganiti, e, vei ira na marama. Totoka vakaoti. Ia, dua tale na taro sa gole tiko mai qo. Dou sa gole i Rewa, i Tailevu vata kei Naitasiri. Vakacava, e tiko na ituvatuva me dou na rabailevu na nomudou veiqaravi ena so tale na veiyasana? Doctor T, ia na gauna au se veiqaravi tiko kina va na volleyball, e, me oti tiko noqu veiqaravi na 2018, sa mai cakacaka tiko vei iratou na rakavi, na Get Into Rugby Plus. Ia na gauna oqo, e, au kila ni tiko na program na Suva Volleyball, e qarava tale tiko ga na program ya na nodra dau vukei tiko. Io, na sega ni rawa niu tukuna kina dua na ka ni sa mai oti kina na veiqaravi, au sa veiqaravi tiko vei iratou na rakavi. Au kila ni na gauna sa na tekivu gole tale mai kina na program qo, au mada ga au kila ni yadua na program yaga. E yaga na gauna gole tale ga mai kina na cagilaba levu qo o Winston. Keitou a veiqaravi tiko mai Qoma, se bera ni yaco mai o Winston, keitou a dodonu me keitou gole i Qoma. Qai sa mani mai yaco mai Viti na cagilaba o Winston. Me vakacaca yani sara ga vakalevu, e levu na koro keitou veiqaravi kina, vaka i Qoma, Nasaibitu, o Sote, na koro Verata. Keitou sa qai mani, keitou nanuma me keitou waraka me oti beka e dua na gauna, ono na macawa. Baleta ni levu na veivuke sa ra gole yani na koro, e levu na vale e vakacacani, na livaliva, na gaunisala, e. Qai oti na ono na macawa ya, keitou gole tale yani va na veikorokoro qo. Keitou sa mani qarava tale na koya na ga au vakaraitaka tiko na Zumba, e, ko na modified Zumba mera. Keitou raica ni levu sara ga vei ira sa ra tekivu wasea mai na levu na veika ra lako curuma na gauna sa tiko kina na cagilaba na nodra veikoro, e vaka na iratou mada ga i Goma, e vukataki sara ga na nodratou na hall, e na valenisoqo. Sara ga na valenisoqo, sa qai ratou mani tara tu ga dua ga na vaka na temporary hall, e na nodratou valenisoqo. Keitou raica ni na qito tale ga na Zumba, vaka e solia vakalevu vei ira na neitou gole yani na vaka me stress relief, e solia vei ira na vakacegu. Ra lai ia tale na vakaukauwa yago, baleta sa lako tiko na veiqaravi na kena ra saga tiko me tara tale na vale. Koya keitou raica tale ga kina dua na ka na kena yaga na qito kei na vakaukauwa yago ena vuku ga ni so na gauna dau gole mai na cagilaba, era dau vagitaki tale ga vaka me kauta laivi na stress beka se na yalo bibi, e kauta tale mai vei keda dua na yalo vakacegu ni da vakaitavitaki keda na so na program vaya, e. Ya tale dua na yasana keitou raica na vuku ga ni veiqaravi ya keitou vakaitavitaki keitou tiko kina. Io, vakabauta ni na gole, ena rawa beka ni na gole na veiqaravi qo ena veiyasana tale i Viti ena gauna qo, ni vaka niu sa biuta mai na program ya, au sa tiko na rakavi. Kena mani dua tale na gauna ena vakayacori kina. Au kila ni levu ra vakamuria tiko ga na Pacific Volleyball page, dau levu tiko kina na nodra vakaraitaki tiko mai kina ra marama ena vuku ni neitou a veiqaravi tiko na tolu na yabaki ya. Au vakabauta ni na vaka ni na mani lesu tale mai na program qo, ena levu sara na noda veiyasana e Viti ko se ra vo tiko, me na gole tale ga yani vei ira na veiqaravi qo ni tiko bulabula, e. Dina sara ga. Au dua na gauna beka au a raica sara ga kina e so na itaba ni so na marama, au kila beka me Naitasiri. Era taba tiko, e vaka e marautaki tiko na itukutuku e tukuni tiko ni o ratou sa tiko beka na nodratou yabaki beka ena 60 vakacaca voleka na 70. Ia ratou se marama momo qaqa toka na marama qo, io. Marama kaukaua maleka toka, eratou dara toka na tarausese e loma, ia qai toka na ratou sulu vakatoga. Dua na ka noqu sarava mai, au sa qai mai kila qo ni sema beka kei na nomuni program. Au kila vei ira beka na vakarogo tiko beka mai na bogi nikua, dina ni sa mai cegu na nomuni program ya mai na 2014 kei na 2018. Ena rawa beka ni gole na veivakauqeti vei ira na vakarogo tiko beka mai, me toso tiko ga. Toso tiko ga na Zumba, toso tiko ga na program cava ga ni veivakaukauwa yago. Baleta ni dua na ka bibi sara ga ya, na kakana e laukana, me laukana na kakana bulabula. Se cava na dua na nomu vakamacala ena tikina se na nomu vosa beka ni vakadre vei ira na vakarogo tiko mai ena bibi ni ulutaga oqo ni noda tiko bulabula kei na noda saga me kau laivi na matesoreti. Maleka, Doctor T, au kila qori beka o ratou na marama mai Naluwai qori, ratou dau mate na Zumba. Ratou dau lesu mai na kini, ratou dau mai ia tiko na Zumba va na nodratou valenisoqo. Ra taleitaka sara vakalevu na marama mai Naluwai na neitou veiqaravi tiko vata kei so tale na koro ena vuku ga ni nodra qarauni tiko, ra tataunaki tiko na marama. Vei keda tale ga na lewe ni vanua, ni vaka ni da kila na noda veikorokoro, ira ga na marama era dau levu na gauna era dau veiqaravi tu, na noda matavuvale, ni dau caka beka na soqo, soqo ni vanua, soqo ni lotu, ira ga na marama era dau levu na gauna era dau vakaitavitaki ira, e. Keitou dau vakabibitaka tiko ga vei ira na turaga, vei ira na veiliutaki na noda veikoro, me ra dau solia na gauna vei ira na marama me ra vakaitavi tu sa na porokaramu ni vakaukauwa yago. Se ra me ra vakauqeti ira mada ga na ira na turaga me ra vakauqeti ira na watidra me ra dau vakaukauwa yago, se me ra taubale so na veimataka, sigalevu se yakavi. E dina ni levu ira na marama keimami dau veivosaki, era dau tukuna, o, keimami sa osooso sara ga, keimami sega ni rawa ni keimami tereni. Keimami sa dau qai, keitou sa qai dau vakaraitaka vei ira ni levu ira sa ra vakatalevoni. Ni vaka ni na gole va na Google ni na raica so na Zumba sessions ra tu kina. Ko ga ya me me ni sarava ni vakamurimuria tiko ga na ka ga sa caka tiko mai ya, sa rawa tiko kina na nomu tereni. Baleta ni da kila na itavi bibi ra vakaitavitaki ira tiko kina era na marama na dui veikoro. Vaka ra sega na marama ena dua na siga, ena dua na matavuvale, so na gauna sa na dau leqa sara ga, e. Keitou sa qai dau vakabibitaka tiko na vuku ni veivakararamataki na nodra dau qarauni o ira na tinada kei ira na buda, me soli na gauna me ra dau vakacegu, me ra dau gade tu beka, keitou dau veivakararamataki tale ga vei ira na tinada ena vuku ni itavi bibi ena nodra dau vakasaqa se na kena vakarautaki tale ga na keda kakana, e. Vei levu vei ira na koro keitou veiqaravi tiko kina oqo, au kila ni sa levu sara ra dau, ena vuku ga ni vaqara ilavo, ena kena qaravi na vuli, e levu na veikoro era levu tiko kina na masureti, me vaka beka oqo me so na koro ra voleka tiko i waitui. Sa kau mai na ika bulabula se na ilava bulabula, sa mai volitaki vua na makete, sa qai kau tale yani na tini tuna, na kava tini bulumakau, kau lesu tale vua na noda matavuvale. Ena vuku ga ni neitou veiqaravi kei na vakasala ga vei keda na lewe ni vanua. Ena vuku ga ni kakana, meda dau qarauna sara vavinaka na ka keda vakarautaka tiko ena noda dau vakarautaka na kakana vei ira na noda matavuvale. Na masima, levu sara ga na dau sivia tu na masima, na drau ni kau, au kila levu na gauna keda kece, keda tale ga ni se gone mai da dau sini taleitaka vakalevu na kana rourou se na sovu. Ia na kena vakabibitaki tiko na gauna oqo e Viti, na tubu cake tiko ni matureti, ira tale ga na gone lalai sa tauvi ira sara tiko ga na matureti. Na itatau beka ga vei keda na marama tina, vei keda na dau ni veiqaravi ena vuku ni nodra qarauni tiko beka o ira na luveda, o ira na noda matavuvale, na maroroi tiko ni bula ena vuku ni kakana e dau vakarautaki, e. Ko beka ga ya na tatau levu au vinakata meu na wasea yani ena vuku ni veimate sa tiko e Viti na gauna oqo. Kena naba dua sara tiko na musu tiko ni yavada se na duada, ena vuku ni mate ni suka, sivia tiko na suka. Au kila i liu, era na qase i liu era dau qarauna na kedra kakana, e. Keda na gauna oqo au kila era na levu ni veika sa, na veimataqali kakana sa tu noda vanua, sa rawarawa tale beka ga ni da volia mai, da sini vakasamataka na revurevu ni veika ena yacovi keda na noda bula vata kei ira na noda matavuvale. Keda sini qarauna vavinaka na noda, na kakana eda kania, vaka tale ga kina na noda dau vakaukauwa yago ena vuku ni tiko bulabula, e. Sa totoka, totoka sara ga na nomu vakamacala, baleta na macawa sa oti keirau a veitalanoa kina kei Maria Bolaitavea Rokodugu, marama ni Bua, vakawati tiko e Namosi, e Namelimeli. O koya dau soli wai, wai vakaviti. Dua sara ga na ka e tukuna sara ga o koya na masima. Ia, au kila vei keda sara ga ni iTaukei, dua na ka sara ga dau matau vei keda ya, e. Sa tu mada mai na masima sa vakasaqari mai, sa qai dua tale na iluku, me sa qai biu tale yani delana. O, vela, vela. Sa qai tiko tale na suka. E, sa kamikamica tu mada mai na ka me gunititaki. Sa qai vica sagavulu tale na suvuni vakaitatamera me biu na loma ni me na bilo ti, e. Dua na ka ya au raica sara ga kina na vuli o ni vakamacalataka tiko qo, Semaima, na bibi ni tiko bulabula vata kei na noda veisautaka na kakana eda kania, me vaka vakamacalataka tiko mai ya, e. Laukana sara ga na ika bulabula. Vakacava na vauvau, e, da gunu sovu. Me da kakua ni da voravaki na gunu sovu. Na levu ga ni sovu da gunuva, ena bulabula, e, na yagoda, ena bibi sara tiko ga me da kakua ni da sureta mai na mate sureti, e, totoka. Vinaka vakalevu, Semaima, au nanuma tale kina qo na dua na kabani qo na Talanoa Tracks, e. Marama ni Welisi, na marama qo, Marita Manley. O koya tiko na Suva Athletics. Mani qai vakamacalataka tiko o koya na nona dau gole yani kina o koya i na veikorokoro vaya, me gole yani vaya i Nacolo kei Nadarivatu, me gole yani vaya i Ba. Sa qai dau lai vakamacalataka tiko o koya vei ira na marama, era na veikorokoro, na kakana e vakasaqari mai. E vaka e cava beka meu kaya, o keda eda, e vaka me da sa guilecava na kakana era dau kania na noda qase, sa da lai taleitaka vakalevu na vakayagataki vakalevu ni noodles se na kakana era vuli mai na sitoa. Sa qai dau kaya tiko Marita, au sa qai dau tukuna tiko vei ira na marama ya, kauta mai na bele, kauta mai na ota, kauta mai na rourou, me ra mai kania na vulagi era gole yani. Ya dua na tamani vuli levu, naita, e, na ka au vakamacalataka mai ya, na bibi ni noda taura tale vakabibi na kakana era dau kania tu na noda qase. Keitou raica sara ga vakalevu ena vuku ni neitou veiqaravi tiko ena veikoro vaka na tolu na yasana oqo, e dua tiko ga na itukutuku e qo e keitou raica tiko ena vuku sara ga ni volivoli, e. Sa ra kauta sara tiko ga na ota, na kakana, sa guilecavi tiko mada ga i liu o Jerusalemi, sa gole kece tiko na kakana maleka i volitaki me lai basataki. Sa neitou vakasala tiko ga me ra veisautaka baleta na vuku ni mate, so na kakana, so na ilava malea beka, e, sa laukana mada ga i vale eso, oti ya qai kena qai vo, qai lai volitaki, e. Keitou sa raica sara tiko ga na veisau beka ni na kena vakatulewataki vinaka ga ena vuku ga ni kena maroroi tiko na noda bula, na noda koro, e. Eda raica sara vakabibi sa ra na mate tiko ga o ira na qase ena vuku ga ni mate sureti. Sa na lala mai na noda dui veikoro, keda sega ni qarauna vakavinaka. Qo dua na itukutuku keitou veisau tiko kina na neitou gole cake i Naitasiri ena vuku mada ga ni nodra na suka, e, na vuku ni suka, sivia sara ga na suka. Keitou sa mani vukei ira tiko ga me ra qarauna tiko na nodra na suka, e, na kena vakayagataki vakalevu na suka. Vakatalega kina vei ira na gone lalai, na gunu loli, na voli loli, na ya sara ga na tekitekivu sara tiko ga ni vinakata tiko na kakana kamikamica, e. Na gauna ni gunu yaqona sa da raica na Coke, na veimataqali i chaser beka ra dau taleitaka, e, na loli, na bonbon beka, na, io, sa sivia na kakana kamikamica, na sa dodonu me da qarauna, baleta ni sa kauta tiko mai vakalevu na mate. Da kila tiko na gauna oqo da dau lako i valenibula, dau dede ko li na amputation ko vakaraitaki tiko mai na niusiveva na vica na vula sa oti, e, ni sa lelevu sara na musu, e, na musu tiko na yavadra na vuku gona ga ni mate ni suka, ni vaka ni sa lelevu so sa ra lai wawa tale tu na valeniveisele. Sa ratou lailai tu beka na veisele, sa ra levu ga o ira na mate ni suka. Ko ga ya me da nanuma tiko ena vuku ni tauvimate. Dina sara. Dua na ka vinaka sara ga o ni vakamacalataka tiko qo, e, se mai na bibi ni vakaukauwa yago na qito, na dua mada ga ya na Zumba, e, au taleitaka ni o ira na marama, rawa ni ra vakatagitaka ga na nodra talevoni, e, biu ga ena loma ni vale, ke sa ra vakamoce ira tiko beka na gone, se mai waraki beka me vakabutari na vakayakavi, veimama ga ni aua, vakatagitaki ga dua na sere ya, yavavala tu mada ena loma ni vale. Ya so na ka eda rawa ni veivakauqeti kina me yavavala tu ga na yago, se na mataka lailai beka ni se ra moce na lewe ni vale, dua na kena taubale e sinikoro se taubale gaunisala, e. Totoka, totoka dina, vakaoti na veivakasala o cavuta vei keimami ena yakavi nikua. Lelevu sara vakavinavinaka tiko mai qo. Ia au na suka lesu tale mada ena ulutaga ga ni nomudrau a veitalanoa kei Shamima Ali, ena Fiji Women's Crisis Centre, ena vuku ni ulutaga beka, na nona taqomaki na marama, e, na ulutaga tale ga ni kucu, kei na veika vaka oya e dau yaco ena noda loma ni veikorokoro. E cava mada e so na gauna ni dau gole yani na veivanua dau gole yani kina vakacakacaka, e vakacava mada na nodra rai na lewe ni vanua ena kena dau kau cake mai na ulutaga oqo? Ni da kila ni dau sega soti sara ni da dau veitalanoataka vakawasoma ena vuku ni nodra taqomaki na gone yalewa kei ira na gone ena loma ni vale. Dua nomu vakamacala na tikina ya? Au vakabauta ni dua na ulutaga oqo dau sega soti ni da dau veitalanoataka vakalevu noda veidui matavuvale mada ga, e. Na ka au raica ena vuku ni ulutaga oqo e bibi tiko me keda dau vulica so na veivuli eratou vakarautaka na Fiji Women's Crisis Centre me vakarautaki keda ena vuku ni veiqaravi vei ira na lewe ni vanua, e. Keitou sa qai dau kauta tiko dua na neitou male advocate. Se dua na turaga, au kila kemuni na kilai koya beka, kila, dau kakaburaki ena dua na gauna, na noqu turaga naita o Aporos Tuqovu, e. Koya tale ga sa qai mai vuli, sa qai dau tomani keitou tiko na vuku ni veiqaravi ena veikoro oqo. Me nona itavi o koya me dau vosa tiko vei ira na turaga na vuku ga ni veika lelevu e dau yaco tiko vei ira na noda marama, na vuku ni nodra dau maroroi beka, na vuku ni so na gauna dau yaco mai na dredre na noda dui matavuvale. So beka sa ra dau yalo totolo, sa ra vinakata sara me tau na ligadra se so sa ra vakamatei sara, e. Sa qai dau nona itavi o koya me dau dua ga na nona gauna vata kei ira na turaga me dau sa qai dau veivakararamataki tiko, e. O keitou na marama vata kei ira na gone yalewa keitou veiqaravi vata tiko. Keitou sa qai dua tiko ga na neitou gauna vata kei ira na marama ena vuku ga ni so na veiqaravi eratou veiqaravi tiko kina na Fiji Women's Crisis Centre, so na naba ni talevoni dau soli vei ira, vaka ra gadreva na veivuke se e so beka ra na nodra itokani ra sotava tiko na dredre, e so na naba qo, so na naba ya ra rawa ni qirita, me ra ko vakasala mai kina, me ra rawa ni vukei kina, e. Au kila na gauna keitou se veiqaravi kina ena 12 na yabaki sa oti, sa rabailevu sara na gauna oqo na nodratou veiqaravi na Fiji Women's Crisis Centre. Sa tiko na nodratou valenivolavola mai i Labasa, tiko tale ga e dua i Rakiraki, tiko qori e dua i Nadi. Au vakabauta na gauna keitou se veiqaravi kina 12 na yabaki sa oti, na neitou mai sema tiko kina na neitou veiwekani ena vuku ni qito, sega tiko na nodratou, o ira beka na nodratou lawyers, e, io na gauna oqo, sa vica tiko na nodratou lawyer, ya tale ga na dua na taba ni veiqaravi vaka beka ni so na marama ra dau vinakata beka me ra vukei ena vuku ni maintenance beka, se ra na domestic violence restraining order, baleta ni vaka ni kila Doctor T sa levu tale na lawa ni, levu na lawa vovou ra sa pasitaki i Viti na gauna oqo, e. Kila so vei ira na noda marama na veikorokoro ra sega soti ni kila so na vanua ra rawa ni taro vakasala mai kina, sa ra gole ga vakadodonu vua na Fiji Women's Crisis Centre ko ra rawa ni tiko kina o ratou na nodratou lawyer ko ra rawa ni vakasalataki ira. Tiko tale ga so na counsellors, e, vaka so na kisi ni kucu ra dau sotava na dui veikoro, keitou sa dau vakasalataka ga me ra qirita na naba ni Fiji Women's Crisis Centre. Tou kalougata tale ga ni sa mai veivuke tale tiko ga vakalevu kina na tabana ni na ministry ni social, women, social welfare, sa rua tiko beka na naba na toll free line ra rawa ni vakayagataka na lewe ni vanua ena vuku ni nodra vukei o ira na luveda, vaka tale ga kina o ira na marama, e. Qo na domestic violence helpline vata kei ira na kids helpline. Sa totoka, totoka. Isa, ni vuqa vei ira na tu ena koro sega tu ni ra kila, e? Io. Na cakacaka ni veivakararamataki na noda dui veikoro, au kila e dua na ka vinaka ni keitou vuli e liu ni se bera ni keitou gole yani vua na dui veikoro. Dina ni keitou kauta tiko na itukutuku ni qito, e daumaka me da dau vakamuria ga vakamalua e so na sala me ra rawa ni veivakararamataki kina o ira na tamada, o ira na veiliutaki, o ira na noda turaga, ira na lewe ni vanua ena vuku ga ni dua tale ga na vaka beka me vaka tiko na mate sureti, e dua tale ga na kisi bibi ni ena vuku ga ni nodra dau vakararawataki beka o ira na marama, vaka tale ga kina na kucu, e sa toso cake sara tiko vakatotolo ena vuku ga ni pasede vei ira na marama ena noda vanua, e. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Au kila na vukui keimami kece na vakarogo tiko nikua, kei ira tale era na qai vakarogo mai muri, keimami vakauta tiko yani neimami vakanuinui vinaka. Kei na vakavinavinaka cecekia na cakacaka levu dou cakava tiko naita, vata kei iratou na nomudou timi. Sega ni cakacaka rawarawa, ni levu na ulutaga bibi, e dou veitalanoataka tiko na nomudou saga me veisau na rai vei ira na itubutubu turaga, se vei ira beka na turaga na veikorokoro, me ra lomani ira na marama ena nodra qaravi, ra oca tu ena nodra solia tu na nodra gauna kei na veika ni veiqaravi ena loma ni koro. So na gauna e so na veivala beka e dau yaco loma ni vale, e rawa beka ga ni wali ga, e? Ena loma ga ni vale. Dua na ka bibi ya na veitalanoa. Ni levu na gauna, e gole beka o tata, lai gunu yaqona tu beka, dua tale beka na vanua e gole kina o nana, so beka na ka vaya e yaco kina na duidui, ena ka bibi taudua ga na veitalanoa. Dua tale ga na ulutaga au a nanuma tale tiko ga mo na wasea tale ga i ke na ulutaga tale ga ni mental health, e? Levu na gauna eda dau raica na mate sureti, e vaka e mate lelevu eda raica, e? Na mate ni suka beka, se na veimataqali mate tale eso. Ia na mental health, se na mate ni vakasama, e sega soti ni dau kilai, e? Au kila ni na dua tale beka ga na ulutaga qo, na qai dua tale beka na gauna mai muri, na qai sureti kemuni tale mai, kei na dua tale beka na nomudrau itokani, kevaka e dua beka e cakacaka tiko ena tabana ni veika me baleta na vakasama, qo dua tale ga na ka eda rawa ni da veivosakitaka na veivuvale. Ena ka bibi meda kauta laivi na oca kei na lomaleqa beka ena loma ni matavuvale, qai dau lai vakavuna tu na mosi ni ulu kei na rarawa, ka laki lai yaco sara ga kina me ra laki vakayali, e? Na noda bula. Isa, sa totoka dina na veitalanoa nikua, naita, na vakayagataki ni qito, e? Au mada ga au noqu raica tiko na nodaru veitalanoa tiko mai me yacova mai na siga nikua. Au dau vakasamataka tu, isa, au raica tu ga na volleyball, au raica tu ga na rakavi, o Viti e naba dua tu ena qito le a vitu ena vuravura. Ia, kevaka eda rawa ni vakayagataka na qito kei na veika kece qo meda vakauta yani itukutuku ena veikorokoro, me na vuku ni nodra taqomaki na marama kei ira na gone, sa dua dina na itavi levu ceceki au dau qarava tiko se maima. Au kila sa kena bibi qo, me gole na veitokoni vei kemudou. Rawa ni dua mada nomu vakamacala i kea naita, e tiko so na gagadre se na veivuke o dou gadreva me gole yani vei keimami, veitalia mada ga na tabana qo ni sa tiko na tabana ni rakavi, na veivuke cava mada sa gole tiko yani vei kemudou? Vinaka, Doctor T, au via kauti kedaru tale na vuku ga ni veika o vakaraitaka tiko qori, ena vuku ga ni nodra dau taqomaki na marama, e. Ni vakasamataka au a vakaraitaka yani liu ni keitou a vakayacora dua na research finding, ena vuku ga ni veiqaravi. Keitou qai raica ni so vei ira na marama ra tukuna mai era sega ni dau lai vakaukauwa yago se na tatarovi beka ni nodra dau lai vakaukauwa yago, baleta ni na vacuki ira na watidra. So, gole cake mai ya va na research finding qo keitou mai sokomuni na kena itukutuku ena vuku ga na nodra, me keitou vinakata me keitou kila na cava e tatarovi tiko na nodra dau gole mai mera mai vakaukauwa yago se mera qito, e. Qai dua ga na findings ya ko keitou raica gona ni tiko tale ga kina na so beka vei ira na turaga ra dau tarovi ira na watidra mera gole yani so na program vaya, e, ko ga ya veve. E kerea tu ga na nomuni veitokoni na turaga, vei kemuni na ganei keimami beka, kila so na gauna ni dau leqataka beka na gole ni era na ganemuni na ra lai qito beka se ra lai vakaukauwa yago. E dodonu tale tiko ga me tiko na gauna mera dau soli kina mera gole ra lai tereni beka se mera lai qito. Ena vuku ga ni nodra kauwaitaki tiko na nodra bula. Ena vuku ga ni qito, au kila ni levu sara na gauna e tu so na gone yalewa, e vaka na gauna qo na rakavi sa sagai tiko mera qito tale ga kina era na gone yalewa. Da vakavinavinaka, da vakamalemaleka ni o ratou na nodatou timi ni yalewa sa ra lai yacova sara na Olympic, ra kalima na last Olympic Games, o ratou na timi ni yalewa na Fijiana. Au kila ni levu vei ira na noda dui korokoro se ra sega tu beka ga ni ciqoma mera qito rakavi beka o ira na gone yalewa. Ia na gauna oqo sa levu na veivakararamataki, sa da vakavinavinaka ni sa levu mai na timi ni rakavi ni vei ira na gone yalewa, vaka tale ga kina na soka beka, so tale na qito ra saga tiko me toso cake na wiliwili ni marama se gone yalewa era qito tiko, e, da vaka da kila levu na gauna sa da vakawati ga, so ra tu vei ira na taledi, na gauna ga sa ra vakawati kina sa ra mai yali tale ga yani, sa ra vakawati beka ga sa levu beka na ituvatuva ni matavuvale se da sega ni kila na so beka na dredre ra sotava, ko mai tarova kina na nodra tomana tiko na nodra dauqito, e. Kila so sara na dauqito lelevu sa da raica ga se ra sa voleka tiko qo na Coca-Cola Games, levu sara na taledi vei ira na gone yalewa, ni sa dau lai oti na Coca-Cola Games, sa da sega ni raica e so vei ira na gone yalewa qo. Io, vaka beka e tu so na veivuke, au kila so vei ira na timi ni rakavi ni yalewa, era vinakata vakalevu na polo ni rakavi, se na vava beka na boot, e. Na equipment, ka tale ga kina na polo ni volleyball, se na jerseys beka, ni qito. Ia so na veivuke e rawa ni gole mai, me na gole vei so vei ira na so na club se na veikalavo era vakaitavitaki ira tiko na, ira na marama, e. Ena vuku tale ga ni cakacaka qo keitou dau veivakararamataki tiko ena nodra dau, me dau tautauvata na icocovi ena gauna ni levu na veiqito lelevu. Da raica vaqo so na gauna dau levu na icocovi beka na nodra tagane ena vuku ni prize money beka, e, era ni 5,000 tu beka na tagane, sa 3,000 beka na yalewa. Keitou na volleyball, keitou sa veivakararamataki sara ga, keitou sa dau, ena veigauna kece e caka na qito lelevu, e na tautauvata tiko ga na prize money. Na vaka e sa 1,000 na nodra na turaga, ena 1,000 tale ga na nodra na marama. Ia na, meda tukuna, meda vukea tiko ena vuku ga ni nodra vukei tiko ira na gone yalewa ena vuku ni qito, e. Vaka tale ga kina na gone tereni, na vuku ni dau soli so na yaya ni qito, soli kece tiko ga vakatautauvata. Baleta me rawarawa kina na noda solia ruarua vei ira na turaga kei ira na marama ena vuku ni nodra ivakaitavi va na qito, e. Eda raica tiko na gauna mada ga qo, keitou cakacaka sara tiko vakaukaua me toso cake na kedra iwiliwili ira na gone yalewa, era vakaitavitaki ira na qito, e, se qito cava ga, qito rakavi, se qito volleyball, mera dau sagai, mera dau tokoni o ira na luveda, mera vakauqeti, ena kila so na gauna era dau ni kua ni qito, sa bogi na vanua, vinaka sa suka ga na vuli ni gole mai vale, au kila e tu tale ga na taledi vei ira na marama vata kei ira na gone yalewa, mera dau tokoni, mera soli tale ga vakatautauvata vei ira, e so na gauna ni vaka e tu beka so na vuli se so na veivuke e gole mai, me dau wase ga vakatautauvata vei ira na timi ni gone yalewa kei ira na timi ni gone tagane. Sa dua na ulutaga vinaka sara ga qori, e. Ka dina sara ga vei keimami mada ga na dau sarasara tiko yani, ni dau saravi gona vakataka so na icovi, e. Dau soli, dau matai lelevu sara ga na kena dau duidui tu, e. Dau levu tu ga na nodra na turaga, lailai na nodra na marama. Sa dua dina na ka ni bolebole. Au kila ni vuqa vei ira na vakarorogo tiko mai qo, so beka vei ira era liuliu tiko ni nodra kalavo beka. Au kila qo na veivakadre sa soli mai o Semaima, vei kemuni na turaga ni vakarorogo tiko mai, kerekere. Ke sa soli na icocovi, me soli vakatautauvata. Sa gole sara tiko ga qo na kerekere. Vei keda, e, meda raica vakatautauvata na yasana taucoko, e, totoka. Sa kamikamica dina na veitalanoa nikua, naita. Ia, ni se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, au kila ni dua na gauna ya daru a veitalanoa tiko kina. Me baleta ga na veitavi o dau cakava tiko vei ira na itabagone mai na tamai Tamavua Koro. Baleta tiko ga na kena dau vakararamataki tiko vei ira na cauravou, na gone yalewa, na bibi ni nodra kila na nodra dela ni yavu, vaka tale ga kina na bibi ni kena taqomaki na noda koro makawa. Rawa beka ni dua ga nomu vakamacala lekaleka, baleta tiko vei au na noqu gagadre na vula i Gasau, sa gole tiko mai qo, au na qai sureti kemuni tale mai kina. Me na qai mai dua ni daru vakamacala balavu sara, me baleta na ulutaga qo. Qo rawa ni vakalekaleka ga me wasei ga vei ira na vakarorogo tiko mai, ena bibi ni itavi o qarava tiko ena koro Tamavua. Io, malaka, Doctor T, au veiqaravi tale tiko ga vei ira na tabagone ena vuku ga ni veivakararamataki ena noda dau, ena vuku ni noda itovo vakaviti. Kila o Tamavua, Tamavua e dabe tiko ena koro na gauna qo, ya na neimami karua ni koro, e. Tamavua na koro makawa e tiko e Wailoku, e. Na koro qo Tamavua e kilai tiko na Dela i Draudrau. Na kena bibi ga vei keda na tabagone ena vuku ga ni noda vanua o Viti, ena vuku ni noda yavusa, na noda mataqali, vei keda na kawa iTaukei, na noda dau dabe, da veiwasei ena vuku ga ni veika me baleti keda, e, baleta na noda itovo beka vata kei na noda iyaubula, na noda qele, na yalayala ni koro, na noda qele vakamataqali. Au kila na gauna oqo sa toso totolo sara tiko na kena yali tiko yani, e levu na ka e dodonu meda kila baleti keda, e, na kawa iTaukei. Na noqu vakasala ga na kena bibi tiko na noda dau taqomaka na noda koro makawa. Au kila e tiko na veiqaravi ena vuku ni Fiji Museum, vaka e so beka na koro, au kila e sa ra sega tiko beka ni na rawa ni vakadodonutaki au, Doctor T, ena vuku ga ni nodra lai raica na vanua e tiko kina na noda koro makawa. Au kila so vei keda sa da guilecava sara yani, da sega ni vakaraitaka se da veivakararamataki vei ira na luveda, vei kemuni na qase, vei ira na luveda na veivanua e tiko kina na noda koro makawa, ena vuku ni noda koro e sa da tawana tiko. Au kila e bibi sara tiko ga vakalevu me na dau pasitaka tiko vei ira na tabagone, vei ira na luveda na veika, na tukutuku makawa beka, se na veitukutuku era dodonu me kila tiko baleti ira. Baleta na gauna oqo e sa toso tiko na gauna ena vuku ni veivakatorocaketaki, vaka da leca ka tiko, ena levu sara na ka ena yali mai vei keda, e vaka kina na noda qele, na noda itovo. Koya ga ya au via vakasalataki keda tiko ga na tabagone, da kua ni waraki ira na qase me ra qai tukuna mai, da tarogi ira yani, de na qai ra leqa yani, ra leqa, se sa ra na gole yani, sa na qai mai tiko kina e dua na gauna eda sa na qai tekivu vakatatara yani, sa ra yali yani o ira na qase era bulataka beka se ra donuya na gauna era tiko mai kina na koro makawa, se ra tiko vei ira eso na itukutuku e dodonu me pasitaki mai vei keda. Ni da vaka da kila na noda itovo, levu ga na ka eda dau veiwasei kina se ena vuku ni vosa, eda dau, sega ni levu na ka e volai, levu ga na ka e biu mai vei keda ena vuku ni tukuni ena veika baleti keda, e. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara, Semaima, na nomu dau yalodinataka ena nomu dau vakayaloqaqataki ira na cauravou, na goneyalewa ena koro Tamavua. Qo dua na ivakaraitaki vinaka. Au kila vei ira kece na vakarogo tiko mai na bogi vinaka nikua ena veikorokoro ena veiyasai Viti, qo dua na ka au na vakauqeti keda kina. Me vaka o ni sa vakamacalataka mai ya, e Semaima, vei kemuni na itabagone, ni kakua ni wawa, e? Kakua ni waraka sara me qai dua na soqo levu beka se dua na ka e yaco e loma ni koro. Rawa sara ga ni da gole ga yani o keda vakataki keda. Au dua na ka au dau wasea tiko i naita, ni sa levu vei keda sa tiko na noda talevoni, e, talevoni veikauyaki. Au sa qai dau wasea tiko vei ira na gone na wasa Pasifika, ka sara ga ni kauta yani nomuni talevoni, dabe sara ga na yasa i Tutu, se o Tukai, se o Tua, se o Pu. Tabaka ga na vakasaribariba ni nomu talevoni, da dabe da veitalanoa. Dua na ka au dau raica na neitou cakacaka ena museum, e naita. Dau vuqa na gauna keitou dau gole ena veikorokoro, e dau so sara ga na ka ra dau kaya mai o ira na qase. Isa, o ira na makubuqu era sega ni tarogi au. O ratou na luvequ, o ratou sega ni tarogi au me dua na ka qo. Au sa qai dau raica ni tiko na, e dua na imaliwa i loma ya e lala tiko, e. O ira na noda qase era via talanoa mai. Ia o ira na gone era sega ni taro. Sa qai sega ni tiko e dua na gaunisala me sema vata kina na soli vakasama, me ra solia lesu mai na itukutuku makawa ni se bera ni ra yali yani, vaka tale ga kina vei ira na gone me bibi me ra kila na nodra itukutuku makawa. E totoka vakaoti. Dina. Sa vinaka vakalevu sara, naita, na veitalanoa nikua, sa balavu sara toka na nodaru veiwasei. Au sa marautaka levu ra vakavinavinaka tiko mai qo, e so qo ra sema sara tiko qo mai Australia, mai England, era vakabula tiko mai na nodra vakavinavinaka. Ela Finau Waqanivavalagi, e sema sara tiko qo mai Aferika, mai Sierra Leone. Sa dina. Bula vinaka Ela, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na veitalanoa vinaka nikua. Semaima, ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, e tiko e dua na ka au na vinakata mo na wasea, kevaka o via laqua sara ga na nomu laqua, se na nomu vosa sara ga mai na koro, sa soli qo vei kemuni na gauna mo ni vosa kina ka wasea e so na ka o nanuma mo wasea vei ira na vakarogo tiko mai. Io. Maleka vakalevu, Doctor T. Au kila dua ga na vakasala vei ira na tabagone ena gauna oqo, na kena bibi ga na nodra taura vaka tiko na ivakavuvuli mai vale. Ni sa toso cake tiko na noda kila kei na noda vuli beka, dodonu meda maroroi tiko na veivakavuvuli eda dau tataunaki mai vei keda e vale. Au kila na gauna oqo sa duidui mai na gauna da se tubucake mai kina, sa sega na talevoni, dau vakabibitaki meda mai, beka mai vei keda mai vale. Levu sara na vakasala vinaka. Na gauna oqo sa levu na veitemaki, levu na veimurimuri, dodonu ga meda dau rogoca tiko ga na vosa e dau tau mai vei keda, me na taqomaki kina noda bula, meda na yacova kina dua na vanua vinaka ena vuku ni vuli, na yaco mai na gauna sa na dredre na bula. Dodonu meda talairawarawa tiko vei ira na noda qase, vaka tale ga kina vei ira na veisusu tiko ena noda dui matavuvale, meda kila na veika baleti keda, na noda koro, na noda yavusa, na veika me baleta na noda vanua, na yaubula, na kena vakabibitaki tale tiko ga na noda vakayagataka na noda qele. Na gauna oqo sa vakavulici keda na kena gole mai na COVID, ni sa da mai tu, sa da sogoti tu, sa na dredre beka na bula, na so na gauna beka sa na toso, dua na gauna beka sa na toso cake kina na wiliwili ni COVID, e sa na gadrevi ga vakalevu meda na sa saga yani na teitei, baleta ni da vakayagataka na noda qele me na rawa kina na bula. Meda kua ni vakawelewele o keda na gone iTaukei, da yadrayadravaki tiko, da veiwasei vata kei ira na qase, da nanuma tiko ga na veivosa ni vakadre dau tau vei keda na vuku ni noda ilakolako ena noda vanua, vaka tale ga kina lakolako vakavuli kei na noda na veisiga ena veivanua da veiqaravi kina. Ko ga ya na kena levu toka. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na ka ni memi marautaka na nomu mai veiwasei vei keimami nikua na kena marautaki tiko na vula vei keda na marama, na cavuisausau vei ira na noda marama ena veiyasai vuravura. Ia au marautaka ni o gole mai Semaima, mo mai wasea na itavi levu o qarava tiko, vakauasivi na kena vakayagataki na qito. O a vakaitavi mai na tabana ni volleyball, ia qo sa gole mai na tabana ni rakavi, ena kena bibi tiko ga, ena kena soli tiko na itukutuku na nodra taqomaki na noda marama, taqomaki tale ga o ira na luveda. Sa gole tiko ni qo na vakanuinui vinaka ena vo ni veitavi sa tiko qo e matamuni naita. Au kila ni tiko tale na nomuni tuvatuva ena loma ni yabaki oqo kei na yabaki sa tu mai. Keimami sa vakanuinui vinaka sara tu yani vakalevu vei kemuni kei ira kece na nomudou lewe ni timi ena itavi levu dou qarava tiko. Maleka vakalevu, Doctor T, sa vakanuinui maleka tu ga yani na gauna tarava daru na veivosaki kina. Maleka tale ga vakalevu kemuni na vakarorogo tiko mai na vakarorogo tiko mai na veiwasei, na nuitaka ni so na vuli lalai ni sa na vuli mai kina, ke so na taro ni veitaroga na vuku ga ni cakacaka, se na itavi ena vuku ni nodra qaravi na tabagone ena nomuni veikoro, sa na tu vakarau mo na vukei kemuni. Sauma tale ga so na veitaro ni nanuma mo ni na veiwasei mai kina. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara, Semaima, ena nomu kaci mai ya ena vuku ni veitaratara yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Kevaka o ni vinakata mo ni qai veitaratara vei Semaima, ni qai veitaratara ga mai na noqu ivatavata ni Talanoa with Doctor T. Au na qai semata na nomuni taro vei Semaima. Ni qai veitaratara ga mai na talanoawithdoctorT@gmail.com. talanoawithdoctorT@gmail.com. Isa, vinaka vakalevu sara naita, vakanuinui vinaka tu yani na nomu qaravi itavi, vakauasivi ena loma ni mua ni macawa balavu sa tiko oqo. Au kila ni na levu tale tiko ga na qito ena vakayacori tiko, dou yaloqaqa tiko, vei keimami na vakarogo tiko ena veiyasai vuravura, au kila ni na tiko na nomudou gagadre me keimami na veitokoni yani ena veiqaravi levu e dou qarava tiko. Kevaka eso vei kemuni o ni vinakata mo ni veiqaravi ena so na kalavo, ni qito, vakauasivi ira na gone yalewa ena veikorokoro, era gadreva tiko mera laki qito ena qito rakavi beka se qito soka se qito cava ga, sa nuitaki tu ni o ni na solia mai na nomuni veitokoni. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiyasai vuravura ni sema tiko mai ena veitalanoa vinaka ena yakavi vinaka nikua. Keitou sa vakamoce tiko yani mai na yanuyanu o Hawaii, vakamoce sara tiko yani ena koro rairai vinaka o Tamavua, vaka tale ga kina na veivanua ena veiyasai i Viti. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ni moce mada. Naka Semaima. Naka. Naka, moce mada. Sa. Naka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena veitalanoa totoka ena yakavi vinaka ni siga nikua, vata kei na noda gone yalewa mai na koro o Tamavua, Semaima Lagilagi, ena nona solia tiko mai na nona gauna meda mai veitalanoa ena ulutaga ni qito kei na bibi ni kena kacivaki tiko yani itukutuku ena nodra taqomaki na marama, vaka tale ga kina vei ira na lalai. Da vakavinavinaka tiko vei iratou na Fiji Women's Crisis Centre, vei na kena marama liuliu o Shamima Ali, kei ratou na nodratou ilawalawa ena veivalenivolavola eratou sa sema tadola kina na nodratou valenivolavola mai Labasa, Rakiraki, vata kei Nadi, kei na nodratou valenivolavola liu e Suva. Totoka dina na veiqaravi e vakaitavi tiko kina o Semaima, levu sara na ka eda vuli kina ena veika e mai wasei ena noda ivatavata ni veiwasei qo. Au sa loloma sara tu ni vakalevu vei kemuni, ni kakua ni guilecava, ena siga ni mataka ena qai mai vakaitavi tiko kina e ke na noda gone yalewa ni Rewa, o Mereoni Camailakeba, Lucio, e cakacaka tiko ena valeniyau makawa e Suva. Ena sema tiko kina na nona veitalanoa o Mereoni ena siga ni mataka kei na veitalanoa keirau sa qai cakava oti ga qo vata kei Semaima ena kena taqomaki na noda koro makawa. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu Adi Vale, Danford mai Serene, Maci Ciqaho, vakavinavinaka sara tiko yani vakalevu vei ira na marama ni Nadroga qo, Ledua Radogo, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Lili Kibau Saumi, Ravai Fatiaki, vinaka, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai, kei kemuni kece sara na veiyasai vuravura. Sa vakavinavinakataki tiko yani na noda veitokoni vei ira na noda marama. Vinaka vakalevu, eda na qai sota tale ena 8 na kaloko ena yakavi vinaka ni mataka. Ni sa moce mada.